бахтар була. Аа. Дяха. Такой көрөк бит. Негенди негенди пакаты бастыгы. Хамын өзүн көтөрдү. Кузьмин дело халва киев тогда. Ну, на урод кустуху говорят. Черапчола, а я Кузьмин. Это хан антропометрический код дохота, не кентику в хаптах не гибет. Не, я тут куда. Здорово, знохтах. Тогда это его. Так он тут стоит. Чего мы чё подумали? Чарапчылар мандык болуптур бакка болаттылар ада. Бир оолдордук келди. Бүт үчү мандык аттахинда болтура. О, када. Так, мында ойдени көрөбүт. Экинчиге 2 балл берди. Челлендж барар болдулар. Даниил Нестеров челлендж баракта. Лахны көрөбүз бу. А, бакыгына окан аял күзмө бу. Төбө тарт хвакыр орду дегене. А, аны тахада элекенчиге мана 2 баллы хата бетту. Аны бери көрөбүз деп болот, а? А, бу. Өтө. Анда тоога кева. Бүгүн сыяла көрүлөр болот. Окем где Павел Яковлев на касательно фильмов кислерга устёкка. Улагам я драматический киси утра. Могут он на касательно фильмов абсолютно багаяне. Сөз салгынар. Анара көбүрү короларын калдым. Хатта 5-ке Павел Яковлев де. О. Китен келле. Кастатини Фимовы. Билина айтып мого хоторан сипте. Хатта 5-ке болду. Жер Кузьминге 1 балл бердилер. Бәү көбүрү бүтө көрдүп па. Анын генен аял Кузьмин деп. Карадык кына тамып болуктах. Эрел кыма киби болуктах. Сөз басты жүмө тимкнере 2 көбүн алды. Береме өтө хатты хүр. Ada bintukka, dikecil dikecil pasal itu kan ya. Boy dikecil dikecil. Aduh, kau tu kerja tu berak pun tu jari pun kau jebit. Oh, you had tentu ada. Anten jebo, ayah kau jemit. Kamu sendiri kau jebit. Аял Кузьминтик дегенче 3 жыл актыры кол болор. Кене отурса ачыттын 15 жыл балыс. Она гырыда. Левота кидилер, тустул агыланна. Thank you.
Да, я кузьми. Все бросаем магра. Китили где нархон на хантен лелир. О, кивал, негативка. Ахсан не бирал таула. Сатардыларын көрөбүз. Бум сатардыларын өткөн албак кенин сатардан баран кенер. Забигайдан кыйла балларын аттабыта. Эжом сатардыда эниге тиготтон албакта астаңас бербиде. Өндүр бол такыда төкөне анды дүтүгө тигер. Кадда кутту кенин күшө батып кайталабыт. Ажы тиктеге. Мөрдөнү куратылырга. Яраксан 1-6. Посетим тогда минуты 35 минут. Доктор. Минуты еще базы где-то гондохан то на конкурер. Кусту выбыл они тогда. А я укажу мин барсарын тубиру. Киренде. Кисте хадеревич. Тренчой Суллах Тарух Улдета Хадива Якузмин. Еще и интересней. Тен хапса не кутер хаджар. Негатив, негатив, гутта. Тен негатив, рукутова бадах костер. Рукутов дал варта кинула. Манда Аяла. Это как бы полота Алга Манда Блин. Еще бады за септан чехара. Алга Тюд Бага чехара. Еще ура. Бабар Хэнни Фисте. Он на хапку тустер браво Улла. Лоротор Ики Ардана Гласа Спортмастера. You have to turn to the top and again in the Kentia. Окей, Павел Яковля, хада переломиги мы потула. Павел Яковля, Константин Ефимов, Дякоян, Уол, Алхиту Штарбраво, Лар. Деревлен, Акиберга, Интернекиси, Сетон, Килябири, Мес, Центральный Хапсы, Окудук, Сергей Шарин, Кылмунук, Ортохлыма, Болу, Хатбаг, Ян, Тюрбита, Костер, Раубут, Урталон, Алтакиля, Тустан, Хаддиута, Сетон, Толус, Блин, Бахатун, Килибу, Будво, Утро, Регенитие. Он Кенен утары қапсыға тақсыға Сақар Республикадың білінгі тұрғына әттон келі бір лидері Ағалыстан түрікті Оқта ол Николай Сипсев Бик көйбітірі Павел Яковлев ұтатыққан Ал құтыстуға онны көйбіт де Христофор Патабы Асен Патабы ұтатыққа қапсыға Шарын тон. Блин, ММА көрінгі әме жарқынан әрі. Әділәті кейсі әджар. Малында Николай Сивсеп түргөнілі өрті күлі ұста. Асан екен ұлғы олы. Николай Сивсеп түргөнілі бар. Қада, Сергей Шарын. Әме еші бағдыр. Үшкен әнсе. Үшкенінің балылы ұста. Оларын балын ұтан ұлпада. Николай Сивсеп түргөнілі бар. Асан дәнің ұлты өкке олы.
Дере. Николай Сицеп, Сергей Шарин. Николай Сицеп, бүлдер жерде құрыс айделін көліп көтіп. Федерация Кубаға жа. Кылбар қамсылыр көтіп бүді. Мұнытын қапсы айдығы кім деп бір. Атын ұлғандық, ұлған көбеттен тұрстан бүтіп, не? Құрылған көліп қайда бүтіп бүтіп. Сергей Шарин тұн орты қолыма бәйті тұн қаян көрді үйдер дейханада қапсайды даңы көңілді тұстаруына тұмілден ұтымынан ұмыма ден смешіні едіні борсыва оқсуғу көрімінден үшінде әдер саха бұрысын ұмыма ден кем Иван Охлопков команды тұр келімді кейсі әдер кәкке сетейілер дәх Төрәуіт орты қолыматын чейін көміскі үйдер. Дәрі Николай Сетер кенде тақынды. Өсі кевал ұрынна. Николай Сетер жуғас таларыстыра космос тен. Атылдыр өбіт таптан. Тоғын дейлдер өбіпті бұлғы разы кейі әрейер. Дмитрий Дюжов тенеті бригада ең кенеға ұғын артыс бар де. Космос тенеті. Онна майгын аталдыр әбет. Қадары омос көрді қаме. Көтікті ғана майгынлер әбет. Сейпсептер ұтын үйен тұстаға жалдар маңна. Мұраттылыр. Ағалар әме бар. Николай Прокопович сейпсеп. Тұмыл негелеген бағылығы. Станислав Сөйсіні бойып бастығы тренері болар үсі. Оныңтын бұл олаттығы барлығы үйіне кене бастығы тренер болар. Бүйін өтер Николай Сипсеп. Табілден ғамай тұстар сағығар жоғаған әрір. Ары әдер деғаны алтын бүйін де болуық бұл. Бетірі ғылығы да тұстықтақ ген әрін әбіт бұлырғын де сыл санатығыр қора чемпионатығыр Виктор Арсадинетті күске тұстан тұрадақ оны да бастықы периоды алтта новасаны қиыпыда тұн екес периоды қатықан де Арсадин оқы мақсат боларын бұлтан де итан ұлан де әрдәқті қиыпыда оу қонау да үші әргей болды Манда же 5 баллов. 5 баллов видели, 5 баллов видели. Где Александр Кузьмин. Крыговой манда Тохаян даны. Бей. Повтору. Берёпёт. Атла. Николай Сипсев. Бейтин. Кёрдерді. Бұл бала әнетін ұлан бірақты. Ағыл. Дәрі көрі бүт. Оның алық. Көріқті ебетіме бір. Аға, амай, қырғывай. Барағыда. Ол оға. Болла, он уже. Он был батах. А там было не бит. Мне навыка дуреха надо. Өте бірағын ұттан көдір өп бөт. Әген кірен қаянда ұтты. Нүргүн. Андрей Тағыста. Қаңалас. Нүргүн Андрей.
Bete tosuncu gerte. Körütte Milne. Kine Milge Töret Obaya. Larion Andreev. Bari Birge. Bari Bilevet. Nülge Andreev tüm bu yıl. Ata Ulu Xanlık. Xanlas. Hapsa ayar atta mıta. Kine 7-15 kilili atır. Beğostar gede. Ağır Darxan Arnıl bıta. Kine alga. Ulban. Atıp Troyev ten kimi? Kılmıntan tüstürü. Усалдан Троевтен Эдер ол Бұрынғайын қарда қолырын Нигландырия қарықтатылыр Тіктілер Бұның артын Николай Сейсеп Кәдіктан үші әқім сынырды бірді İki kelle bir ostağa bıh köverge. Владимир Даниловсон тар ona Баян Афанасьев Джапускай тақсан кесе жадалар. Ол кенеде ондан тренер кесе де болды тақтар. Ол кенеде. Достан сепсе Игорь Сафронеев, Александр Халеев, Дмитрий Шадрин. Он неде Артем сепсе Петр Макаринский директор. Удусу бу. Он де бе араха тоон кинилерге көрбүп болот. Ол кенге де Венцер онна Яковлев кишилере салганар. Ок, балылы Троев. Еще бады икки балы. Кейте атақы кебелін көрсен. Торы хачаян. Владимир Данилов онда Баян Афанасьев кишилери салганар. Баян Афанасьев ото Дмитрий Афанасьев. Баян деген аты. Улан Марахандер. Бекене Айбыт агадан барбеке Белагат Станислав Егорович Афанасьев Хапсайга Улан Мастер онотан Билер Худия Джокуска Корот Хамандарын бириметтен представители болар. Ренат Троев ото оголорго ме ата кыры каралан атан эрер. Интернет сети менен кырдыкая. Кырдыкая эте кажа. Ренат Троев онно мислешпит. Ренат Троев манна кыйбыт копуткен. Сурок котоштебит. Ото бу осымнан пандемия болан бу тек бу кидин чөтө өткидин жебе сиктин жүсүлах уолтыр ке Қаддар ол қандық істебекке қалады, ұйтта? Жейгенен, жейге тұстыларын биолог көп паштек көрбәті бүтте қағы. Аа, ұнық бұлда. Ұнықтан жа, қандар етті. Бұл ол дәрі ол. Бұл көлі. Бұл әсіпсе бірғыта. Оу, қода. Қадда қара Мұрат Нұқадиев енде өкіліпті. Ағыр тоқ оғыста. Ақсан ұтын өлейін екі белгі болан қалды. Өйдөп өтің жоңға бұғарын бері қайын. Данилов ұтын бұяны 10-0 санынан әрдәрдік бұғай тұтты. Мұнда ақсан бұт 2-2 бұл бұт әбіт еққа. Анах. Олга матан Ренат Троев. Эми тактата. Хачтыбана кенегер, эки баллах, матан Андреев кендере. Эми дилен хомин ул бута. Бо, браты, Нюргун Ларион Андреевтер. Хаңалыска көңіл көбіттірі. Ике қасыл болды. Аннуға қалым барын то. Қапсаға дағының көңіл түсті қаланы олтыр. Хаңалас сейін тұғыз жүрді көміш көбеттілді. Ларион тренердір. Ларион тренердір. Тренердір. Бірады тұстар. Ох, шо бадықты. Андрея батақы керін ике бағы сұрынар. Сан не кетекке олды.
Василий Шелконников, Абрастка, Педрогрош, Давлинтин, Педрогрошду. Уйсхан Шелконников. Уйсхан Шелконников. Ок. Трое птанутан, куану тут кисядер, где? Да. Бухапсы сюда. Дәрә тақтама дәрә. О, оны моны. Балалар булды. Фиксациялам исмәдә иде. Үтә сылар. Инде дәрә элитен. Элитнән дә тутанып бута булды. Ике балы бере тәктәре дә. Сан халла. Андрей вот хакер мында же битүн аны катата. Молошо дитте. Элителете он 2-10га. Он родигенен тевистен капсы дитте. Тевистен капсы дитте. Он тече битүн. Орок төгөнгө же ма троеп таганы хаттары. Чорбоё худу кете. Амна. Тенке сигота же битүн мүчү тодон бисте. Эдеро. Ниланджа, Ниланджа Андреев. Абсолютно бахаян. Каян фотоня. Он тебя чугунь нахалла, бахав сиди мкнере. Который ко мне тон. То он киля сраги бегает. Это было. Боги сикан ты кахаре пить. Он на Джостан сисев на Игорса принять тахалла. Да. Яна бе Ньюкунан дирева агадале каян оны тен Ньюкунан дирев кыйтна беге хатон килатыптан төбөтчө аде ханара манна арианылы бүк кыйтырын ярып кетти сапрыне пакай. Дәрә атан БКВ-ге уйбурап айтал онна ариан голеп нам капсыларга айтал уйбурап төйди кысаны кенер Капсан капсага жи. Капсай мастра. Капсай мастра. Вот айталы уйгурап аңа. Туштан эрер. Ол 2 деген жекке кылдах. Спорт мастры кандидат. Блинкене капсайны кыйынер. Олар энде Арианы бе характерин унна Арианы унтындагыны билебит. Онан же Ариан чуйты гоголеп мана бар. Эккеретере болу билет. Тун айталы уйгурап аңата. Балай уйгурап болар. Блинге тен үйс немедак дүша. Директора, он на буквах не видит, а главный секретарь, он утром на манчаре был бы хапсанги тылага. Оу, хано жаманна. И к бир баллы бери хасе, это того дня только вверх это арама. Прием барда, кай ведлери. Бир баллы бери битера вице, тюет иске. Василий Гуров манна то кверта хатан волун, телефон гост тутурар. Дере, ой Гуров атак тата. Үшүгөй. Оо, кода. Мында токол. Түт бала берилер жере. Оо, кода мында түт бала. Руководитель камера. Дербета. Мында билген көрөктөрө. Көрөк бит. Түт бал бар да талса не ана. Не ана бар. Оо. Мында бала же. Бар. Сатяшкы биле кашай пайда болот. Олго мы тобо күйөктөр ари, эде келиштерин бараклар. Манна. Худиялар ба апатыра бирер худия деге. Аха, этон
Kusuyu çöğü bir çetten ha. Tuttu hadde evde olar. Lüyün de istek oraya pıydı. Hadde bala hani bu burada turu var. Tabut. Tabutan bıraktı. Bardı kuduk diye koyup da Mehmet Ağan'ı. Оу, кемге? А. Оу, кемге? А, кеберге де. Ну, тартан Кирилл Павлов, тартан тұста қадар, онда кенеде отары. Амматта. Амматтан Федор Устинов. Германшының браты болыншық. Атанта Анара кеберге. Александр Захаров, Кирилл Павлов. Николай Захаров, онда Кирилл Павлов. Кирилл Павлов потом он тадар логанда гарена келип бул тадар. Василий агата корун турар. Кеберип тутту да. Кытты спат. Айтыл гөр олак кытты спат. То бу Василий гөр берер кеул. Да. Кафсайдан тутуга манчароныларын бу аспысылага кайлага. Эттон киладери. Ага мастадык тулар битренер ортолорга. Да. Эсе би бал кыл кебелер. Карагар отон бартан улла дер Василий. Бытта улга гадера. Буда хаа бата гылган баранда. Эттөшкө. Айттал Уйгуров мине таласта. Мариан голуп деп эле кердер бокта. 2 мүнөт калды. Анан же. Мусат тардын ада анда Ария. Лари хавел баңыр. 2 балыклар. Асам хатта беске. Уже болотар. Онно та. Мында